Dymuniadau gorau i Clwb Clinc a'r Gwallgofiaid ar 20 mlynedd hollol ysbrydoledig, hollol anhygoel. Mae o wir wedi bod yn anrhydedd cael bod yn rhan bach o'ch siwrna chi dros y blynyddoedd diweddar o gael eich cwmni gwych i chi yn y cyfarfodydd Zoom dros lockdown i gael dod i fyny, i weld chi, i weld y gwaith da chi'n neud, i ddod i'ch nabod chi'n well. Ac ymlaen i'r 20 mlynedd nesa. Pwy a wyr. Ella mewn amser byr iawn fy ni'n gweld eich gwaith celf chi yn hongian yn galeriau mwyaf byd, eich ffilmiau chi yn ein sinemau ni, ar ein teledu ni, a DJ Calum, a'r Pinkles, ar y Pyramid Stage yn Glastonbury. A mi fydda i bois yn y rhes flaen, os di hynna'n digwydd. Hwyl am y tro. Ta-ra.